Borok mwnwiso wngwi kaisa muchungmani tongo. Khe bo hai kheno ani thani o bo chini dophani bangwi kaisa muchungmani tongo. Khe o muchungmani rok hwnkhe no nini muchungmani bai same phasi wngwi mannai. Khe chini thani o muchungmani to kwbangma no tongo. Hai phano chini o kaisa no oro bisingo bo o kaisa bo belai important kheno chini thani o muchungmani tongo. Phiya o muchungmung impossible hai no wngwi tongo ba impossible no kwlai. Hai phano chwng borok mwnwiso ba chini muchungmano twiwi no, chini dophani twi muchungmano twiwi no chwng kaisa share khailainai. Hwnkhe no chwng naikha hwnkhe no tabo buini jaga rogo chwng thangkha hwnkhe no ta town rok ba city rok thangkha hwnkhe no chwng nugo oro jaga o kwbangma no building kotor kotor, bazar rok, factory rok kwbangma no, kwbangma no chwng nugo oro jaga o. Buini jaga o hwnkhe no buino mankhe no majority khaiwi 90, 95%, 80% khaiwi no nijeni borok mang, mane nijeni borok tei borokni borok mankhe no chwng nugo. Gete office level o thangkhe bo haino same, office level o thangkhe bo nugo, police o thangkhe bo nuknai, pilot o thangkhe nuknai, mane jepha jaga thung pare jaga o no borokni jaga o hwnkhe no borok sini no khe no chwng nuk twrwngo. Tabuk sani thangkha hwnkhe no ta Korea o naidi, Japan naidi, Thailand naidi, China naidi, ba nini Myanmar tongo, ba nini bangma no oro jaga tongo, Malaysia tongo, Singapore tongo, Hong Kong tongo, bo hai kheno Laos rok kwbangma no jaga o no country o no nijeni borok mang no business khainai, office o khainai, ba jephano khainai, nijeni borok mang kheno kaisa desh si choloi tongo. Tei borokni oro le script phano si thung parini script same wngwi thango, tei koksa si same kok no wngwi thango. Hai phano desh kaisa choloi thangni thang hwnkhe no kwbangma no culture alka, kok alka, kwbangma no alka alka no tongnai. Hai phano borokni thani o khe kaisa most common khe no tamo hwnma le bukung, joto no bukung bara mang no wngwi thango. Bwswk tongthoknai ya de, desh si. Nijeni borok mankhe nijeno kosol, nijeni bukung mankhe desh si kaisa. Wow, bwswk tongthoknai. Borok hai khe ang bo nukha hwnkhe no, tak chwng specially chwng mobile rok no nugo, chwng video rok no nukgo. Hwnkhe chwng kwrwi borok ba thangwi nugwi maya ni phai wngo, je nuknai to thangwi nugwi tongo. Hai phano chwng kwbang kuk borok no chwng video simi no nugo, bwswk bo tongthoknai nana. Nijeni borok mang kheno, nijeni mwkhang, nijeni bukung bara mang kheno kaisa desh si choloi tongo. Thung parwi no gwnang bo nijeni borok, bikrang bo nijeni borok, business khainai bo nijeni borok, office o samung khainai bo nijeni borok, joto se nijeni borok bwswk tongthoknai. Komo to feel khainai muchugo, hai phano omo to impossible no, tani hwnkhe no chwng kaisa India o se achai thangkha ba, borokni desh rogo chwng achai hwnkhe ba chwng bo wngma kha mungna, hai phano chwng oro jaga se chwng achai liya, omo to takni jormo o, tak o achaimani jormo o to kono dino no success tong liya, omo to impossible wng liya. Hai phano feeling rokno mane wansok kha hwnkhe no feel kisa khaiwi naimani ta bwswk bo tongthoknai na. Wow, nijeni borok khe nijeni desh. Thung pari nijeni mang kheno, nijeni kosol mang kheno. Hai phano kok kwrwi chwng kaisa India o achai lele ha, chwng kaisa diversity country o no achai lele ha, oro bisingo chwng North East o tonglaiwi hwnkhe North East ni bisingo bo nukjago haino chini India to diversity si ba chwng North East ni state o chwng nugo chini bukung bara kwbangma no majority khaiwi state tongwi tongo. Hai phano oro bo tamo chwng diversity ba culture alka wngwi mannai, kok alka wngwi mannai, phiya nijeni bukung bara simi khaiwi no, buthu khe khaiwi no tabuk state kwbangma no cholai tongbai, ta Mizoram naidi, Nagaland naidi, Meghalaya naidi, Arunachal naidi, jotono alka alka culture, alka alka kok phano wngwi nai, hai phano bukung bara simi kheno nijeni kaisa state khe cholai tongbai, bwswk borok phano se chwng bai naikha hwnkhe borok phano se bwswk bo tongthok khaiwi nijeni police, nijeni office o bo nijeni borok no, police o bo nijeni borok no, business khainai o to chini bukung bara to North East ni specially chwng tribal o to aswk ni business o to wngwi manya kho, hai phano at least belai ni business kaham kaham kheno je mansa khaiwi tongbai o, hwnkhe home power hoite nijeni borok joto no nijeni borok sorkar o tongnai nijeni borok kheno bwswk borok bo tongthok khe mane ekdom no O jaga level o phano chwng India achai khe bo North East ni jaga je state tongmani bo hai jaga o phano nijebo kaisa achai phaiwi chwng desh rok wngmanliya, state o phano feel khainai muchung laha. Bo phano se o feeling se manya kho. Tak jora twi o feeling se kwrwi kho. Kaham khe saiman tongo, waisa se chwng achaiwi. Waisa achaimani phano se o feeling se phaiya kho. Nijini khud state hi chwng history naikha hwnkhe no chwng sawi mano. Chwng raja bai twi duljagwi kheno chini jaga kheno chwngni sason kheno chini jaga kheno chwng tongwi phailaimani. Nijini state, nijini desh khaiwi no tongwi phaimani. Phiya tini haio naikhe hwnkhe no bumung simi no nijini state, tribal state Tripura hwnwi khnawi tongsio, kagoj rogo bumung simi no. Phiya kaisa town hai, city hai o thangkha hwnkhe no horo hwnkhe no si kiri koro rok khe si ma lamok lai sio. Omo hai jaga o si wngwi ma tong si nijini mane feeling si phailiya nijini jaga hwnwi. Tani hwnkhe no chini jaga o chwng joto sai mano, chwng minority wngwi thangjak ba, minority borok ba power o kom wng thangkha, thungpari jaga komok thang sinai, thungpari jaga komok mani bisingo no bikhra bo kwbang kok no wngwi thang sinai khe bo hai kheno wngwi tongo. Hai phano bwkha o kheno muchungmani tongo. Nijini at least state khe nijini police, nijini home power, nijini office level o thungpri nijini borok simi kheno naini muchugo. Gwnang wng bwswng, bikhra wng bwswng khe kisa feeling khainai muchuk slaha. Ko manwi rok future o bahai wngnai to saimanya bo wngnai de wngya de, boni bagwi no kwbangma borok no separate state rok hi sawi tongbai bo, boni bagwi no o feeling no chwng nawani muchungmani bagwi no nijeni simi khe no home power khe boni bagwi separate state hi sawi tongbai bo. Hai phano bo bahai wngwi thangnai tong chwng guarantee rwi manya, tani khe bo kheno chini thani bo chwng jeswk chwng strong khaiwi chwng believe khainai. Sak bai sak no chwng mili tongnai, unite wngnai, hinkhe aphuru hwnkhe no omo manwi success wngnani chances baraiwi thango, tani hwnkhe no o jaga o chwng tam buchithai omo democracy country, democracy no hwnkhe no democracy ni power no chwng ma buchinai. Rajtontro phoro rajtontro kheno chwng tong phaile ha, haini bagwi no chwng democracy no saimanya. Tabuk kheno democracy o tongte tongte no democracy no sa twlwk twlwk saiman tongo ba democracy no chwng buchiwi no chwng unite wngwi chwng khai thang khe future o o manwi success wngnani phano chances tongo. Tani hwnkhe no chwng tini hai o chwng bai chwng si walaiwi bulaiwi jollaiwi tongma phano bui bai khe chwng mane challenge rwui maya, challenge bolte bui bai kheno buino khe pha pai maya wngo. Hwnkhe no o manwi no chwng chini mindset no chwng change khai kha hwnkhe no future rogo chwng phano wngwi mano saimanya. Wngthothok hai ma tongjago ani oro kheno believe tong wngnai hi se believe tongo. Kaisa kaisa chwng chini thinking no chini mindset no chwng change khai kha hwnkhe, phiya bono change khaiya hwnkhe to je tongmani feeling kwrwi khe thwi ma tongnai. Bo thwiyani swkang le waisa phano uff feel khai thangma sukna. Mane sak sago isi maya kho hai se o feeling se phaiya kho, o feeling kheno kaisa town o thangkhe hai nijeni borok simi khe office o thangkhe nijeni borok simi khe bwswk bo tongthoknai na, nijeni mangno business khaijak rok khe nukdi, police o thangbo nijeni borok mang kheno nukdi khe bwswk bo tongthoknai na. O feeling kheno tongmani muchugo, buino nuktwi kheno nije bo borok mwnwi soba omo hai feeling khaiwi tongmani muchugo. Khe nwng le bahai rok muchugo, nwng bo bahai rok kheno muchugo, nwng le bahai rok uansuk omo hani no twiwi nwng bo kisa comment khai sai khna di, hwnkhe puila swkang sajak je ani uansukmani ani je dreams ni imang tongmani bo hai khe de nini bo kaisa kaisa imang tong, comment khai sai khna di, naising tongnani chwng chini bwkhani kokno phano chwng video ni through, comment ni through chwng share khailai bainai. Hambai, love you.